La gare d'Odessa-Olovna a été construite en 1863 par un architecte de Saint-Pétersbourg pour relier la mer Noire à la Baltique. Le train qui arrive vient de faire depuis l'Oblast de Lviv un périple qui a duré 16 heures, ce qui explique son état et celui des voyageurs. J'essaie de jeter un coup d'œil dans les compartiments en plein déluge. Mais la baba en charge du nettoyage n'apprécie pas vraiment ma présence. Je m'esquive donc, mais en passant, photo de la cabine du contrôleur. Et par la fenêtre, l'état des couchettes, 4 par compartiment. Quant au sanitaire, oulala, là là, c'est du sanitaire qui a vécu ça. La gare fut détruite en 1941, puis reconstruite et remaniée en 1952. Elle a cependant gardé globalement son style d'origine et surtout la belle galerie à colonnes de l'étage et le dôme spectaculaire. Même s'il a perdu ses vitraux colorés de jadis. La cathédrale de la Transfiguration fut construite entre 1794 et 1808 par un architecte italien. Les murs intérieurs sont entièrement doublés d'une polychromie de marbre. L'iconostase est également en marbre. Malheureusement, le bâtiment fut détruit par les soviétiques en 1936 et reconstruit en 1999. Les cloches, contrôlées électroniquement, peuvent jouer 99 mélodies différentes. Le marché Privoz est un marché agricole traditionnel et un centre commercial très fréquenté. Moitié sous forme de halles couvertes, moitié en plein air, on y trouve de tout en abondance. Ici, saucisses et jambons, viande fraîche, surtout du porc, des épices et de la chaleur. Hello, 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 hello. Matières, so, matières. Yakhshisau. Oh, sorry, I don't speak. Okay, Azerbaijan. Bakou, Bakou. yeah, Bakou. I know. Bakou, Bakou. Bye bye. À l'étal, des poissons fumés et séchés, et une entêtante odeur de feu de bois, pas désagréable. Et je n'avais jamais encore vu de grappe de poissons. Les crevettes sont vendues au vert, prix selon la taille. À première vue, la mer Noire est une mer riche et poissonneuse. et légumes, herbes aromatiques, noix séchées. Les œufs se vendent à la dizaine, prix selon la taille. Et en général, avec le change ici, les prix sont très avantageux. Après les œufs, le fromage frais, on arrive au dessert. Le célèbre gâteau fourré très généreusement aux graines de pavot. Le goûter, c'est l'adopter. Épicerie et charcuterie fumée pour sortir. Voilà une belle balade tout en parfum et couleurs. Le théâtre d'opéra et de ballet, comme l'indique son nom, présente des spectacles classiques, mais également des formations folkloriques de haute tenue. C'est un bâtiment de style néo-baroque viennois, très ouvragé et élégant. Le passage est la seule galerie couverte d'Odessa, ouverte en 1900, au décor de sculptures, fleurs et entrelacs typiques de cette époque. Elle abrite des cafés, des restaurants et des boutiques de belle tenue et fait la jonction avec la rue Deribasogva qui est la plus commerçante et animée de la ville. L'escalier monumental Potemkin fut construit en 1837 pour ouvrir une vue sur le port d'Odessa, le premier d'Ukraine. Avec ses 192 marches et ses 10 paliers, la montée est déjà un bel exercice physique. Outre le fait d'avoir été le théâtre d'événements révolutionnaires en 1905, puis la vedette du film des Einstein, Le cuirassé Potemkin, en 1925, cet escalier est également un trompe-l'œil. Vu d'en haut, on ne voit que les paliers et le port avec ses grues. Vu d'en bas, on voit une échelle filant vers le point central au sommet, qu'est la statue du duc de Richelieu, fondateur, architecte et gouverneur de la ville en 1794. Sa statue le représente en pied, vêtu de la toge romaine, offrant le port aux Odécites. Sur le piédestal, trois bas-reliefs de laiton représentant la justice, l'agriculture et le commerce, ou plutôt le dieu des voleurs, attirent toujours l'attention de la foule qui vient caresser un sein, une main ou une bourse afin de se garantir chance ou bonne fortune. Et c'est en chanson que se termine cet après-midi paisible. Sur une place du boulevard Primorski, un beau jour de 2019.